Ya wayir ya Xizir, îtka qawita Xizirî arda, saz na ro, qawirmiş kenê, ora dime kî distar ra ancenê, ora dime kî qawita Xizir pozenê. Ha, senên mi rindek? Qesey bike ma rê, namê to çik o? Namê mi Fadîme wa. Îta Çal yeno. He, Çal. Namo verê Bîrmo. Ez Gurik de. Îtka Cancik. He, îta Cancik a. He. Bena de na hef se kenê, cun ra ke vet se kenê sima? Na cun ra ke vet îşte na qawite rê, önce çinenme we, demek şuyunme temiz, kenme husk, sac de keme ser, pêdek beme rinme ra. Çira nîya qawirmiş kenê? Ma qawite keme qawite. Ra Haq de, ra Xizir de. Ra Xizir de, ra îşte, ra Xizir de nîya bicelko virazenme. Dester ra oncenme. He, he. Çand roj rozê Xizir cenê sima? Valla, nêzo der verûnê ma her hefte vatene Xizir o. Nûyê Abaşon o vatene, nûyê Gurik o vatene, nûyê Erzingonî o. Pîlonê ma hên qesey kerdene. Çar hefteyî? He, çar hefteyî, ma hîrê hefteyî zontenê. Ya, na hefto verê vatene yê Abaşon o. Hefto bînî kî yê Abaşon o, yanî Bîrmon o îşte. Heyder esto îşte, yê Erzingonî esto. Hên. Roze hîrê roz cenê yoksa ponc roz cenê? Valla çar roj cenê. He, ma verênonê xo ra çar roj dîyo. Yanî ver bi Xizir cenîme, poseme, poseme cenîme. He, çar roj cenîme. He. Nê ke durumo o rind o qurbane kenê, nê ke durumo rind nîyo, nîyaz pozenê, loqme. Yo, mîyazîk pozeme, qurbanek kenîme. He, buraya da bağış yapmışız. İşte danîme. Valla. Ma ya Xizir, Xizir ti qebul kere, Xizir ti qebul kere, ma se kere. Loqme keşî çe nêberê, qebulê raa Heq bo. Qebulê raa Heq bo. Hêçe nêşêro. Xismeta qul qebul bo. Namê to çik o? Namê mi Perîyan a. Kot ra ez ma, kam ra, kot ra amê? Ez qe carek nîyamo, ma yerlî îtayîme. Ya. Nika suke de vindon, suke ra amo ke îta rê, raa Heq rê îta rê yardim kerine. Ya. Na qawita ancîne, qawita, Qawita Xizir ya. Xizir qawita onceme. O ewro ma roze başlamis kerdo. Raa Heq de xo roze ceme. Verende nê qawirmiş kenê, ora dime distar ra ancenê, nê? Yê, rew ra kî, husrete ke nika na qawite ca virde îşte newede na cîronê ma yaratmis kerde, yanî dayna rind ke uncayî genele peyser ard. Ha. Verênonê ma, kokimonê ma, yaşlîyonê ma ontene devamlı. Husrete ontene nika kes ama nika sabê ke dayna rind ke unca na qawite nabe. Îta ame îta pêro kerd xo vîr ra. Dersim de pêrune qawite ontene, Xizir rê qurbanê kerdene. He. Ra, se kerime Haq. Haq keder o yol yê pêrune nêdo, koço küçücük de zaf zêde çima, savaşmıyor. Roze Xizir guretene verende. Babay amene verende. Amene. Pîrê sima kam bî? Pîrê ma Pîr Sultan, Pîr Sultano bî. He. He, amene îşte, se kerime. Roze Xizir çê de cem giredene çê. He, he, cem giredene heme ca de, he. Îşte hên. Van ke hona roze Xizir nîyame, ya jü bize ya mîye eştene mereke verende. Eştene ama nika kes nêerzeno. Nika mal ke virende nêeştene, nika ke bibo kî, kes daha hande jê verên nêkeno. Ha, verende zaf kerdene. Roze Xizir na asma Xizir kel verdene, kel devamlı mereke ser bimbarek ercîno kay kerdene. He. Nika kes nêkeno şuyane, şuyane çin o. Ama memleket Dersim de hên bî. He. Vano nika nera dime kî disar ra ancenê, nîyo ke? He, na fa disar ra oncino, na defa kî îşte goşt oncenê, pozenê. Qul yeno wono, raa Haq de. Yanî çîyo de rind o. Verende hetê ma de na murîye, murîye öyük bîya, na kî îta çin ê, îta çin ê. Ha, îta çin ê. Nay qawite potêne. Îno ra qawite potêne, murîyo ra potêne ama nika çin ê, nika kes nêkeno yanî. Rabe dogmey murîye kutêne, kerdêne dogmey, kerdêne qawite. Verênonê ma hên kerdêne, rabe memleket de. Ama îta de çîyo nêçin o. Peki ta cor zîyara Qilxero esto, sonê uzka? Sonê, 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 sonê. Mîyazo cênê sonê uzka? Mîyazo sonê, cênê sonê Qilxero, sonê mezelu. Unca îşte tekine yeno roza posemî her kes loqme xo keno, adir keno vila. Îşte hên. Vanê, vatêne Heqê der cîranî esto, Heqê mordemênî esto, Heqê hardê dewrêsî hem, esto. Heqê hewt dewrêsî esto, Heqê heme cayî kî esto. He. Îşte, Xizir qomê ma rê wayîr vejîyo, qomê ma teng de. Allah, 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 Allah. Qulê ma tenge der o, ci rê wayîrîn bikero, wayîrîn bikero. Heme ca de tenge der o, yanî ju ca de nîyo. Heme ca de tenge der o. Ana Elî Mihemed wayîrîn bikero sallê na, se kerîme rozê Mihemed sallê. Îşte hîn. Heq Xizir xizmeta sima qewul kero. Tenê dûkî asto. Heya. Ma ra qesey bike, namê to çik o, kotî ra, çi kar kena? Namê mi Nurcan o. Ez aslen Tuncelî ra wo. Amo Qelecixo de zewecîyo. Qelecixo Cancixo ra zor ya. Nika kî nata ameyme Xizir, xizmeta Xizir kenîme. Qelecixo ra wa? Ez Qelecixo ra nîyo. Veyva Qelecixo. Ama xizmeta Xizir kenê? Xizmeta Xizir nata kenîme. Qawite bizelko virazenîme, qawite renîme ra. Adir kenê we, saz naro ser, saz gereke tenê sur bo, têv de ama, yoksa vêseno, nîyo? Ya, vêseno tabî. Sürekli tu de serê hawar bê. Yoksa vêseno. Ora dime se kenê? Ora dime kî îşte roza posê mi non oncenê. Distar ra anê, distar ra? Tabî, he, distar ra oncenê tabî. Distar ra oncenê, ard vecenê ci ra. Qawita Xizirî ya namê xo. A, îşte haşlamis kenê, ron verdanê ser, serbest kenê ser. Xizmeta îşte danê milet. Qurban ke kerdê, loqmey ke berdê, loqmey Xizirî, tabî. O zaman qawite pozenê. Xizir qab û qomçî ma rê, zav zêçê ma rê, qulmê ma rê yardimcî bo. Na tenga nîyanêne ma ser ra bero, şekir roza Heq deprem benê. Miletê ma tenge der o. Her kes rê yardimcî bo Xizir aleyhîsselam. Vano, pekî verende bavay amenê çewu de? Nika onca yenê ama nika cem evi estê, babayî zaf çewu nênê. Pîrê sima kamî? Pîrê ma Zurunay. Dewrêş Cemalanî. He he. Dewrêş Cemalanî pîrê sima. Pîrê ma Zurunay. Verende roze guretêne. Jû kî na qawita hard ke antî berdêne serê aldan de nêne ro. Qawite ke pote, qawite tenê solin yena ya. Cêno, çêneko, azebo, he. Ma rê qesey bika tenê. Ya ravî hîn bî. Nika îşte kes pek o hande înanmis nêbeno. Ravî roze guretêne, axwe nêwerdêne, azeb. Îşte honde kam ke axwe da ci ya da kam ke loqme da ci. Kamcî het ra? Kamcî het ra, kot ra ama îşte uza ra zewejîyêne. Ama nika hende terê verên înanc nêmendo. Yanî gonca kenê ama terê verên nîyo. Zê verên nîyo. He, he, terê verên nîyo. Peki na Cancike geçimê o çik o? Sarê na kay. Hayvan ra uğraşmış benê, tarım ra uğraşmış benê. Îşte eski terê verên artık daha geçimik zor o. Hegayî ra tawa nênê, mal çi, he, kar çin o, genç boş ê. Kar çin o, yanî gelişmiş nêbena na Cancike, yıllardır. Nîya ra? Ha, nîya ra. Doğru mu? Halbuki Erzingan ra zaf dûrîk nîya. Arazî yok rind o, o rind a. Îşte arazî îndî zehirlemiş bî, terê verên ürün nêvecînê. Yanî lobazî ramenê, îndî millet daha bıkmış bîyo, nêrameno, pancar nêramenê. Emegê kaş karşılanmış nêbeno, yanî devletîk wayîr nêvecîna. Ne bileyim. Peki na îtîqat ra sima ma û pîyo ra musay, pîr ra, ana ra musay? Pîro ra, he he, ma û ma ra, pî ma ra, rayberê ma, pîrê ma. Aynen, aynen, he he. Ê ma vatêne, ra ma ra Heq ya, loqme Heq bo vatêne, çîyê ke dêne jû. Tabî. Onca ma hîn kenîme, ma û pî ma ma rê hîn va. Yanî jû feqîr ki çeber de ame, qalê Heq bikerê, zerê xo ra Heq meerzê. Sürekli ra venda Xizir de, Xizir her zaman însanî reseno. Yanî na saete de ma rê, ne bileyim. Ma rê nîya qesey kerê, nê tabî adet torê ma, îtîqatê ma, zanê ma, îtîqatê ma. Ravî çewo de cem girêdêne, zaf zêd daha rê musenê. Ama nika kes nêzono. Mesela cemevlere kadınlar gidiyor. Erkekler gitmiyor. Yani çoluk çocuk doğru dürüst gitmiyor. Yani yol nasıl öğrenilir? Gidip de bir araya getiremiyorum. Ben ne yapayım? Doğru vana, doğru vana, doğru vana, tabii. O zaman nêmusene, gereke verende ne amene, baba verende amene xane, pore heme çi vatêne ma rê. Loqme guretêne şîyêne, dara bavay de vindetêne, ey loqme duasîye dêne. Aynen, aynen. Hîn vatêne. Mesela vatêne, zaf zêde sima ra durumê sima çiton yo, cironuna sima ra durumê sima çin o, muridînê sima esta, çi esto. Nika hîn çin o. Yanî nika loqme cenê, kes pers nêkeno. Tu cironê xo ra rind a, rind nîya. Ama ravî hîn nêbî. Heme çi, yani mesela eskiden insanlar dara alıyorlardı. Darda insana söylüyorlar, soruyorlardı. İşte sen eşinden iyi misin, çocuğunla iyi misin, komşunla iyi misin, annen babanla, yani sen yanlış yapıyor musun? Bunlar sürekli soruyorlardı. Şimdi öyle bir şey yok. Yani varsa da birçok ailede yani eskisi gibi değil. Tabii ki olsa daha güzel olur. Yani insan neden bir dede gelir, bir pir gelir, senin kapı komşunla razılığın yoksa bence o evden lokma almamalı. Ya da o insanların arasındaki sıkıntıyı, komşulukta ne olabilir ki? Yani çok büyük bir şey değildir. Onu çözmeli. Evet. Peki, teşekkür ederim. Rica ederim. Wes war be. Sima kî. Heq razî bo, Xizir razî bo qomê ma rê. Amîn, amîn. Anca tore adetê ho dewam kenê, qayt ke qawuta ancenê, distar ra ancenê, qurbanî kenê, sonê zîyaro, sonê mezelo. Miletê ma feqîranê ho rê yardim keno. Aleyhisselam herkes rê bireso. Na tenge de, na deprem ma ser ra bero. Daha miletê ma memiro, guneka yanî. Wa Erzingan de vara çin a, koyê Muzur de esta. Koyanê berz de vara esta. Zona vara çin a. He abi, vara çin a, vara ko ra esta işte. He. Her serre wexto verên de vara, vara. He, ravê vara zafî bî, varanê. Gilê ko bînê puke, vay dêne piro, tozike eştêne, vatêne Xizir asiro verdêne. He, doğru gerçekten. He, yê ma kên bê de ez Dersim ra. Ya. Dewa ra Ovacığa ra. Ya. İşte Kamcî dew? Çerxat ra. Heya, Çerxat ra. Eke nîya puka amêne, kalikê mi şe kerdêne, Allah rahmet eylesin, vatêne, ey gonîya ho de to ra kerîne. İşte Xizir kuto kay hawa yeno. Ma kî pers kerdê, kalko, îsî Xizir çik o ko de? Îsî Xizir çik o ko de? Vatêne, baw qidaya sima bijêro, işte xo rê nîseno şêyê xo, fetelîno astorê xo. Yanî o şêrî gerçekten nika zaf özlemiş kenîme ma. Namê kalik çik bî? Namê kalik Salî bî. Sorî vatêne. Sorî, ne? Heya, sorî vatêne. Pîrê sima kam ê? Pîrê ma şey, Dewrêsê Maloz. Dewrêsê Maloz. He, Dewrêsê Maloz. Heya, Dewrêsê Maloz pîrê ma. Verende tabî amêne bava çê de venga Heq dêne. Nîyaz botêne, pîrê cîran bîyêne to. Çê de venga Heq dêne. Heya, doğru, gerçekten çê de veng dêne. Mîyazê xo potêne işte, yê ma pî nîya qawite viraştêne, qurbone kerdêne, yemek dêne. Yê ma dewa ma dört beş haneydi. Ya. Haneydi. İşte hefte de jü çê kerdêne. Hefte de jü çê kerdêne. Veng dêne işte, bêrê işte qurbone kerda ma. Venga Heq dano baba. Duayî kerdêne, pîyê mi xocey bî. Ya. İşte Quranî dêne wendene ware de dik. Yanî rindek vêrdêne ra. Ma sevinmiş bîne, ma kay kerdêne, domon bîme. Nika düşünmüş beno, böyle bazı düşünmüş beno, gerçekten ey roj zaf. Heya, ey rozu zaf aramis kenîme. Ê de gîne nika unca kenê yanî. Ya, miletê ma de tayêne îtîqat esto, ra anca ramêne, qet ana rama işte. Heya, ken, heya. Tantene, distar ram. Heya. İşte kerdêne, may kerdêne, ma cewra kerdêne. Cewra nîyo? Heya, ma cewra kerdêne, ma domon bîne pas dêne ra ma dest, vatêne têv de destê xo sima kî cigino, yanî xêr o, sevap o diye. May kerdêne. Ya kerdêne yanî şey değil. Rozê verên rind bî vana. Zîyarê zaf bî. Gerçekten, he. Cîranêna verêne rind bî. He, cîranêna verêne rind bî, îtîqat rind bî. Ne bileyim yanî. Rind bî gerçekten. Çand roj roze guretêne? Hîrê roj roze guretêne. Hîrê roj roze guretêne. Şey günü, salı günü başlamış kerdêne. Çarşeme, poseme? He, poseme. Poseme sonde qurban birnenê. Ya. İşte cuma günü şey potêne. Roza yenî kî? He, roza yenî kî yemek potêne, veng dêne, milet amêne, yemek werdêne. Hên bî. Von, domonu, çêneku domonu, qiz bî 10, 13 serre roze guretêne. Tayêne damîş nêbî, vatê cîgera mi çiqas ke damîş bîya, ona ke gilê, tîzî gilê ko ra bî, roze kerdêne. He, hên bî, ma hewes kerdêne, ma guretêne. Ma ke bîne vêsu, ma dizdinî şîne werdêne. Darêne. He, ma tirt werdêne, rê ma ame zî xalamız ke, va ke dayê qedaya to bijêro. Nêşkîna, yanî kotî ke to mi kerd, ca verde. Yanî nîya meke. Nîya meke, zirayetê ma êndî hên nêkerdêne. Guretêne, yanî hewes kerdêne, pîlonê ma lewê ma de guretêne, ma kî hewes kerdêne. Îtîqat zaf bî, milet îtîqatê xo ardêne, rozê Xizir gure kerdêne. Pî ma yê ma her serre mal estêne, serê mereke. Mal em bîyêne, jû kî sodra wiştêne ra vatêne, çiqa ke mal esta serê mereke ama unca şêrê çêber akerê, yanî pê emin de. En çêver de kamcî ya? Heya, kamcî ya dîye, bazen kî a ardêne birnenê. Ardêne birnenê. Kerdêne yanî, rindek vêrdêne ra. Milet amêne. Roz ke vejîyêne venga Heq dêne. Heya, kalikê mi roz vejîyêne, cokê xo ardêne hard veng dêne, duayî kerdêne. Duayî kerdêne, güneş ke batmış bîyêne, duayî kerdêne. Vajîme nîya farqında nêbî, zerre de mendêne, tîj nîya şîyêne, o voştêne şîyêne, îlla şîyêne lewê tîj duayî kerdêne. He, duayî kerdêne ke şey o. Eke duayî kerdêne, peynîya en son dua de vatêne, ma sas meke, pesas meke, kas meke. Mi kî zaf meraq kerdêne. Kalko, na çik o? Yanî ti ça en son de nîya vana? Açıklamasını yapıyordu bize. Ya. He. Qesey kerd, nêva çira? Îşte sas kerdêne, aqilê xo sas mekerê, kas kerdêne, hard ra sürünmüş mekerê. Raa xo sas meke. He, raa xo sas meke. Îşte anlattık, anlatmış kerdêne ma rê. Nîya, nîya, no nîya, no nîya. Yanî ne güzeldi. Domanî estê, çoluk çocuk estê, geçimo çit kenê? Yê mi doman çin, arcîn kenme. Ya. He, some îşte ware. He, some hetê Vacuxe. Arıcılık keme yanî, başka şey çin. Îş çin o. Gurunayîs çin o. Ora mêso ra şey ken îşte. Geçim o ken. To vana? Qomê ma ra nê eksîr kenê. Ma yê raa xo zano, xo vîr ra mekerê. Xo vîr ra mekerê. Raa xo sürmüs kerê, îtîqatê xo sürmüs kerê. Yanî genellikle xo sürmüs kerê, xo vîr ra mekerê. Zonê xo ca meverderê. Ne bileyim, he, ca meverderê. Domonê xo öğretmiş kerê. Domon, he, yardım kerê, tabii ki yardım kerê. He, yardım kerê. Domonê xo kî sürekli, yanî açıklamış kerê ci rê. Raa xo vîr ra mekerê, adetê xo vîr ra mekerê, zonê xo değişik mekerê. Raa xo değiş mekerê. Heya, mekerê yanî. Her çî bizonê. Her çî domonê xo ra anlatmış kerê. Domonê xo bizonê. Hên. Wes war be. To kî wes war be. Kedre qomê ma medo. Amîn. Her kes rê kî selam bo. Kam izlemiş keno se. Haq qabul kero şeyê ke. Xizmeta sima ke Haq qabul kero. Te Haq rajî bo. Sağ ol. Ya wayîr, ma Cancige derme. Nika vanê Çağlayan. Lê ma de muxtarê Cancige, yanî Çağlayan muxtarî esto, Ali Özkaya bira esto. Ma ve xêr dî. Xêr be selamet. Se kena, rind a? Çok şükür. Sima çitur ê, rind ê? Sima xêr amê. Xêr mi de be. Çimê ma ser amê. Heq yedire qomê ma medo, ma çiçak ke bêrme îtka to vîneme, ora verîk ma ti dîyene îtka. Na raya da şîyene Qilxero îtka, roze Xizir de qurbane, loqme, qawite ke ma, xizmeta to kî zaf a, yê sarê Çağlayan. Allah razı olsun. Heq razî bo, sarê hetê Çağlayan de îstîqat o, zano o, ra o, rindek rameno. Tabî, yanî nika roze, ortê roze Xizir de mi, nêvana şî muxtar, tabî, ana îtka kar çin o, îş çin o, her ca o deprem beno, zelzele beno. Ma rê qesey bike tenê. Öncelikle bizi burada yalnız bırakmadığınız için size minnet duyuyorum. Bugün de yine yanımızda oldunuz. Ben Çağlayan Atatürk Mahallesi Muhtarı Ali Özkaya. Biz bugün işte burada kavut hizmeti, Hızır orucumuzun hizmetini yapmaktayız. Bugün kavutumuzu hazırlayacağız. Önümüzdeki hafta da yemeğimizi ve kavut yemeğimizi, akşam da cem yemeğimizi, ibadetimizi yapacağız. Evet. Allah herkesin verdiği lokmaları Hızır kabul etsin. Bu bütün arkadaşlarımın desteğiyle, katkısıyla yapılan bir hizmettir. Ben de onlara şükranlarımı sunuyorum. Allah lokmalarını kabul etsin. Buranın acil problemi çik o? Acil problemi na Çağlayan. Acil problemi bizim burada belediyenin bütçesi yok. İş. En acil zaten her yerde önemli olan en başta iş. Yani hiçbir yatırımımız falan yok. İşte burada bu restoranlar var, işte insanlar orada çalışıyorlar. Şelale yani. Cancık Şelalesi buraya işte biraz. Şelale mülkiyet, özel mülkiyet. Yani şey, Çağlayan'ın bir şeysi yok ama tabii çok faydası da var yani. Evet. Belediye katkısından dolayı. İnsan akışı çok oluyor, evet. Başka da? Bura, geçim o çitur kenê îtka, sarê îtkay? Tarım, genelde tarım ve hayvancılık. Yani insanların bir kısmı da restoranlarda çalışıyorlar. Yani en başta geçim şeysi tarım. Tarım ve hayvancılık. Çi ramenê îtka, ne? Fasulye, pancar, şeker pancarı, buğday, arpa, üzüm bağlarımız var, meşhur üzümümüz var. Yani şey olarak, meyve olarak envai türlü, her türlü meyvemiz burada mevcuttur. Yani çok güzel. Ez vaz ke na Erzingan de en fasulye rindek na het de vejîna. Evet. Erzingan fasulyesi var ama na het de, het de Çağlayan de. Burası bir numara, bizim burası bir numara meşhur. Yani çok güzel, evet. Evet, burası en kaliteli yer burası. Yani sadece fasulye değil, patateste de, soğanda da, yani patates de çok güzel. Evet. Yani meyvemiz, sebzemiz çok güzel yani diğer yerlere göre. To vana sarrê, millet, sarrê, Cancige rê, millet. Camêrdî, toprağa camêrdî. Bana de o camêrdî. Xo yetimane ore, siyane ore yardım bikerî. Sava ti vaze muhtar. Hızır herkesi yardımcısı olsun, kimseyi darda koymasın. Allah Allah. Herkesin lokmalarını kabul etsin. Ben de hepsine de sonsuz şükranlarımı sunuyorum bana bu desteği sundukları için. İnşallah ben de bu önümüzdeki bir iki hafta içinde derneğimizi konuşturacağız ve cem evimizle yani yapmaya başlayacağız cem evimizi. Peki, Heq bawazîyê sima bijero, wes û war be. Sağ olasın, Allah razı olsun. Xizir xizmeta sima qewul kero. Sima qewul, Heq rajî bo, xêr amê sima. Ya. Ha, tevera qawirmiş kenê verende. Heya. Ma va pers ke. Adir na ser saz de qawirmiş kenê sima? Heya, ra, heya, hên kenê. Zaten pek an dişter de reyne ra. Zaten pek elege kenê. Awa de girênen, haşlamis kenê. Serbet virazenê kenê ci. Ro kenê ci. Nanê ro milet rê, milet weno. Qurban ke kerd, rozê Xizir de cem ra dime qawite pozenê, ya çêdek pozenê verende waxto. Ya, ravê çêdek potenê milet. Aynı o şekilde çêdek potenê. Ro kerdêne ci, milet domono werdêne. Na hardo bije tenê dest o qet to. Ano hevo. No hevo, na qawita. Ya. Hevo na. Nak hebo. No pirayino kenê mi. Ha, zaf kerzi. Vay, sima kot ra yê? Sima kam î? Pîrê ma Corsmalî nê. He. Sima kot ra yê? Ma Vacuxe ra yîme. He. Heya. Nika Cancige de nîsenê ro? Heya, ma nika Cancige de nîsenîme ro. Çi waxt amey sima Vacuxe? 20 serr ra ma îta rîme. Ya şar de, dewê Kertalo de ma. Heya, dewê Kertalo ameyîme, heya. Peki, soa sonê waro ka sima ya? Heya, sonî, tayê sonî, tayê nêsonî. Heya. Mala xo sonî waro tayê. Peki na verende na hardê na qawite guretêne, kenê ser ambar de nêne ro, vatêne Xizir ke ame, ya linga o, ya bêçika o, dest o, belî o. Ardo tenê bî verende nîyo ke? He, şey mi pê hên vatêne. Ya. He, ravê hên vatêne. Vatêne tenê hardê nê, tenê solun ke ame, genc ke, xort ke, çêneke ke werd, tesu, benê tesu. Hewn vînenê. He, roze cênê, hewn vînenê. Hewn de kota awa simite uza zewejînê. Kamcî het de şîye nîyo ke? He, kamcî het, kamcî dewe de ke awa simite uza zewejînê. Ya. Îşte. Loqme nêvirastêne nêno ro. Qulincike ke kata het kamcî het ser ber uza rê zewejînê. Ya. Hên îşte. Ka di kemerî, di kemerî. Di kemerî. Orte jü demir esto, orte jü darik esto. Darik esto. He, o çarneno. O çarneno. He, girmacak. He. Girmacak esto orte de. Girmacak nîyo? He, girmacak. Girmacak, girmacak vanê. He. O anceno. O anceno, he. Dest ra tev danê nîya? He. Anceno, he. He. Yanî aro qiskek vanîme nê ra. He, aro qiskek. He. Distar vanê. Distar vanê. He, distar. Ya. Kemer arê girsî nê qizî îşte. Heya, heya. Çand roj roze guretêne? Çar roj. Heya. Çar. Dua kerdêne. Çitur? Hona tîz kowra bîye, fitara kerdêne. Heya, ana, roze Xizir de vatêne herê rakerê. Heya. Vanê roze Xizir herê rakerê roze xo. Kerdêne ra roze xo. Çike rast amên xo ro werdêne milet. Bavay amêne çê de venga extêne? Heya, amên. Keramete vetêne to bava? Nêlem, keramete nêdîya bava ra. Ya. Zamanê ma de ma keramete nêdîya ama veto. Pîrê amêne, pîrê ma amêne, heya. Na hotomal de se kerdêne? Hotomal de bitike potêne. Bitike vetêne, venda milet dêne, Quran dêne wendêne. Onca mal sere birnêne, qurbane kerdêne. Hotomal de kên kerdêne. Waxto verên rind bî, cîranê verên rind bî. Rind bî, heya. Waxto verên rind bî, rinek bî. Heminê xo rinek, gelenekê xo rinek bî. Geçimê xo çitur kenê nika sima? Geçimê xo çiftçîn kenîme. Çi ramenê? Lawazo ramenîme, genim ramenîme. Peki, quwete bo. Xizmeta sima Heq heçe mevero, Heq qom ma ro wayir. Sima qebul, Heq rajî bo, sima qebul kero. Xizir sima, Xizir sima de yardımcı bo. Ya wayir ya Xizir. Ya Xizir, sima xêr amê. Çi kar kena? Ma rê qesey bike. Az zanon, ti ma rê qesey bike. Nê ke ma sêr kerê bimusê. Ya. Ma çi kar kenmê? Nika. Ya na adet töre ma o. Ya. Xizir o, asma Xizir ya. Sima xêr amê. Ya. Efendim. Îşte na qawita ma nîya her serre qirbana ma kî esta. Heq qebul kero, Xizir qebul kero. Sağ olasın, sima xêr amê. Sima ke qebul kero. Her serre na asma Xizir de ke amê îşte qirbano cenê. Toplu olarak da Cancigî de. Na qawite nîya virazenîme. Roza ho ke amê nîya loqme danîme, milet yeno, meymonê ma yenê, ci rê name ro, Allah qabul etsin. Wenê sonê. Adet tore ma wo yanî, ma her serre nêkenîme. Ama na qawite roza Xizir de anê. Roza Xizir de. Tabii. Roza Xizir de bena. Başka zamanî milet çê de virazeno ama özellikle roza Xizir de virazenê ya. Ya. Raberek viraştene, ma pî kalkonê ho ra dî her serre nîya kerdene yanî. Ya. Miletê tika îtîqatê verên ra ho dewam keno. Ma vatin ra ma ra Heq ya. Ra Heq, ra Heq ya, tabii. Onca yine dewam kenme ya. Ya. O vîra nêkenme yanî milet. Mordem vîra nêsona. Onca dewam kenme, vame nek dewam kero. Domanê ma, tornê ma kî, miletê ma kî bimuso. Heya, domon, torn, neslo ke ma ra tîpa yeno, onca na ra dewam kero. Bivîno ke dewam kero yanî. Heya. Îşte ke dewam kero rind o. Haq için, Xizir için. Ra ma wa îşte. Çi kar kenê? Geçim o çi kenê biraz? Ma. Valla malcîn, hayvancî, malcîn kenî, reçberîn kenî. Îşte. Emek vezeno? Ya emek îşte hega ra vezenê. Ucuzo ke benê cao bîn, beno pahalı, nişkînê bicerê. Çî milet perey nêkeno. Yanî uyo ke ramenê karşılık nêcenê. Mazot pahalı yo, her çî pahalı yo. Ana arazî tay pêro nêrameno, hem pêro boz o, kes nêrameno. Karê şino genc pêro şîyê qurbetu şehru, dugelo. Îtka cok na ser. Gencê ma ke nazarek tolê. Îs kar çin o. Ya. Nazım olsun ke bî zaten wara hên tawo de nîseno ro. Ayta dirê restoran est îşte, genc mencê ke sonê hore uza ta xebedinî. Îyê ke îse uçunuk. Tolê hore. Ya. Hona kemere, zêna kemere, jukê ki bin de asta. Bin de ra, ya. Bin de asta, jük ser o asta. Jük ser o, ya. Orte de dar asta, namê dar? Orte de girmaçik o. Girmaçik o. He, girmaçik o. He, ya, o cêno pê na kemera ser ki serê bicêro ser ra meşero. Ya. Ya serê çarnê işte, o çarneno. Çarneno, ya. He, ya. Ama na kemer waxto verên de usta viraştê, na kemer her ca ra, kemer her ca ra nêvenena. Tabii kemere, na kemere. Yani ona göre bu ki virazere, yoksa her kemera nêvirajîna. Kemera arey kena, kemera dingî kena. Ya, ya, her kemere nêbena. Tabii. Nêbena, ya, her kemere nêbena. Î ustay zonenê ma kemera ki cira beno ara virazenê. Ya, nî özel, nî kemere, nî özel virazenê yani. Ya. To vana milet rê, qom rê. Ma her kesî rê selam bo. Tenganî asta, zelzele beno. Yardım kero millet, Xizir yardım kero millet. He, çadir derê tevera yanî. Serd o, zimistan o, çela o, asma Xizirî ya. Xizir wayir vejîyo qulê ho rê. Xizir ba miletê ho rê wayirîn bikero. Her kesî rê yardımcı bo. Haq tenge dûr bero, na tenge miyaro, xezebî miyaro. Haq ra îstega ma wa. Jû ke tenge der o ki tey yardım kero, Haq yardım kero. Xizirî ki yardımcı bo. Çünkü inancê ma hêno yanî. Vatene verende riskê mor milawin bide, teyr û tûrî bide, der cîran bide, kose güclük riskê ma bide vatene. Dua ma hêno. Ya, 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 ya. Onca hên vatene ya. Verino hep pêro hên vatene. Yaşîno ma. Ma kên vanme. Îşte vanê loqme kote gida kote vêran nozona. Îşte jû ke tenge der o ki nîya miletê ma jûmîn de yardımcı bo zaf rind o. Wazenme ke. Ya. Von nika cemevi de tene îtîqatê ma ra ma verine değiş kerdo. Ne adet törê ma değiş bî. Zê verên nîyê, bavay amene verinde şîyêne xano venga Heq kenê, qalê Heq kenê, nêyê ke do pêro yê ardêne were. Verên hên bî yanî. Nika yê ma rabe ke bavay amenê çê ma, pîrê ma amenê. Rabe ke amenê çê ma, çêver ra pers kerdêne, vatêne cironê ho de mirodisa ya haşta. Ya. Mirodisa ya haşta ke, mirodisa ez nêno, ama ke bena haşt yeno. Ya. Yê ma ki vatêne mesela pîlonê ma benme haşt, tamam bî. Pîr uza ra tîpa amêne çê. Bado ardêne ciron jûmîn de kerdêne haşt. Jû ke mirodis bî kerdêne haşt. Ama nika towa çîyo hene nêno yanî. Êndî adeto hene ca verdo. Baba pîr yenê cemevî de cem giredanê. Yanî o adeto verê terê nikayî nîyo yanî, verê daha rind bî. Pîr ke amêne îşte des çêy ke jû ca de bînî, çê de ke jû mirodis bî kerdêne haşt. Pêro ardêne were. Uza ke vinetêne dua milet dêne ci. Sodir ra ke onca dua dêne. U çê dêne î cirono. Uza ra tîpa şînê. Çiralixê guretêne. Nika değiş kerdo, nika daha farklı yanî. O verênê ma daha rind bî. Wes war be, xizmeta sima Heq qewul kero. Sima xêr amê, Heq sima de yardımcı bo. Diyarê Xizir qom ma rê wayir vejîyo. Sağ ol. Heq rajî bo, ma rê, sima rê rajî bo. Her kes rê yardımcı bo. Allah Allah, Allah. Her kes rê rajî bo, yardımcı bo. Onca nîya gegone bêrê, ma o vîr ra mekerê. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah, sağ olasın. Xêr ama. Ma çik o? No mîlê xo yo, werte de mîl. Kenek piro ke no dar zana meşero, eke na kemere sero reyet biserexîyo. Rina vaze? No mîl o, na girma çik o? Ana na distara sero ki kemera bînî be distara ser ra jumîn sero nane ro, na qolla ke serexna, qawite erzena teber, eke este teber xelesne, qawite ke xeleşîk, na ki pirocina. Na pirocine de kelme tiro, kerd piro na ra ki na ra alemis kelme, jü a ke te sero girs mana, a ki cira seçmis kelme onca tekrar newede axtarmis sere kemere kelme, a kelme piro onca distara ra vezenme. Na qawite ver ra vezenme, kelme qabo, eke kerd qabo, na ra ki benê kemine kenê hazir werdene rê. Awke kenê germ, gîrîna, bena hazir. Tey xaslatmis kenê na. Xaslamis kerde na ra ki serbet kenê ci, serbet ra tepîya ro kenê ci. Devamlı gelenegê ma o yanî. Her zaman na virazenê roze Xizir de yanî. Roze Xizir haricî kes nêvirazeno na. Jü o sire de virazenê. Cümleten. Çünkü na dorme kemere na hardo pak kenê. He. Kemere, kemere. Ha. Seke no, na, nika emine, na qawite işte. Dorme de ra kemere rind nêasena. Na kemere yuvarlak a. Ya. He. Kemere kule ra. Her kemere ra na nêvirajîna. Ma de mesela na kemere hata Qozu Soru de bî. Ya, Qozu Soru, uzka ziyaret esta. Ha, jar esta, ha, jar de kemere uzay ra virajîne na dister. Kemere arêyî, kemere emin. Na kemere dister. Her kemere ra nêvirajîna. Çünkü kemere ke nerm bî, tey xo jumîn de wenê, ebe ardo ra pîya sonê têwerte. Onun için kemerû serto ra virajîne. Bira sima zaf xêr amê. Şukir ke her sere yenê na ma çekim danê ma. Na gelenegê ma ke benê zawiro sürmüs kenê. Jük, na rozo deprem bî. Na depremî ra na zadik deve na, Haq miletî rê bêro comerdî. Gerçekten na zimiston wertê emin de verday. Tenge de verday. Dewo de xeylê zarar milet dîyo. Xebera keşik doğru düz keş ra çina ta zayik bile beka era zik basinik cinî kutu. Nî, î miletî ra Haq bêro comerdî, vaste sima ra kî miletî ra Cenab-ı Allah na roze Xizir pêrine rê yar yardımcı bo. Mam Hüseyin zoro emegê keş bosa mebero, zaf sıkıntı der, Haq yîne rê yardım kero. Vaste sima ra ma na miletî ra na sima benê ma yayınlamis kenme, yenê ma ra benê Haq sima ra kî rajî bo ravêr. Sima ke mebe ma na bastina ne şikînme xebera ma zara. Ke sima estê, Heq kede qom ma medo. Von birayê mi von, Heq ana Qoca Soru de qesey bike, jü kî rozê Xizir de çand roze guretêne, se kerdêne, çutir venga Heq dêne, çutir qurbanî kerd. Rozê Xizir bira ses roc o. Roza verine asl min ercene. Ana Fatma ra cêno, roza bîne kî îşte başlamis kenê, hîrê ses roc o rozê Xizir. Pîyê ho rê vaj. Bir de Qoca Sorik, Qoca Sorik Hazreti Ali'nin 39. torunu yo. Ziyar aynı zamanda. Sono tabii. He, Hazreti. O vacığa da hetê torna ho ra cor vecîne, Ağdat ra nêjdî yo, Ağdat de Seyîd Riza ra nêjdî yo. Seyîd Riza ra nêjdî yo, yalnız dewa ma de kî xora wertê de emine ma der o, yanî zawunê ma der o, yanî sınır olarak. Dewa ma Çergat o. Peki xo rê vac. Sezerê de Hesen Efendî vet ard. Hesen Efendî Başköylü yanî. Yanî Hesen Efendî Pancılaş. Î vet ard. O Hazreti Ali'nin ma ke 39, yani 39. torunudur yani olarak onu ispatladı, getirdiler, seceresini astı. Ya bu nesil hepsi zaten bir kardeştir yani, fark etmiyor. Pêro birayê mi bira bira. Kam kam ra dûr o ya. Ha, pêro jü. Pêro qulê Heq mi? Pêro qulê Heq, kesik keş ra gore nîyo. Seke nika daw deprem bîyo, milet o mireno, ma pêro rê acımış benî. Uza de pêro mordemê ma diye bir şey yok. Herkes bizim canımız ya. Pêro însan o ya. Allah yardım kero pêrine rê. Nika, ha, o yo ke sero gizirme mano ki, no de onca kenme ro, mino distar. Çünkü hen yiri bir rind nêno. Nika se keno gizirme mand. He, bo tey sono çünkü îse deş lira beno, hende emin nêbeno, mutlak se kere, se kere vêreno ci çünkü. Destê qula vezenê, qawite seke siqa bî, sade bî rind yanî. Daha bî boğa xo wes yena. He, wes ana, pirkona ma wes yena. Jûyo ke çimê xo tey esto ke bira buyurun bêrê, bure. Her sere sarê ma. Muşkil mi tu habit. Vano her sere ka qawite gancine. Her qurbanî kenê, loqme girê danê. Raver en büyük hizmet ana qawitek na, bira min o, min o. Yanî hem muxtarê dewu, hem kî mahalle muxtarî, hem kî wereza min o. Haq rajî bo, ravêr nîrek. Yor Cancîye de muxtar, şey, muxtar Mehmet Ali. Nî ke dest erzenê ci, dest erzenê ci, de, Haq rajî bo nînerek, nî ke mebe öncünü meker, nu îsik nêbeno yanî. Haq rajî bo, ravêr nî, Haq anê mêrko kî kar mekî. Zorik Mehmet Ali. Zorik, Zorik Girnawdek zaten muxtarê ma Girnawgî xo ra Haq maşallah yaratmış kero na îsire. Kotî ke îlîge esta verdim, ravêr o vozdono sono, zewk kes. Mêrik î başlatmış kerde, ma kî no ayî ra tîba o de devam kerde, yanî Haq rajî bo. Haq sima ra razî bo. Wes ve war be bira. Cenab-ı Allah con weşîya sima bidero. Her sere nan hem ma rê nasîb kero, hem bîyanê sima rê nasîb kero. Allah Allah. Tüm yeli komrek Haq vero comerdî, herkes rê selam ma esto. Herkese kucak dolusu selamlar. Yani kam beno bu, her kam beno, nî ke deprem de darbe dîyo, Haq yine rê bêro comerdî. Kam ke tenge der o. Tenga Haq rê herkes, ama yî daha tenge der ê. Nika ma bîn, ma ra gore yî zaf tenge der ê. Ya ma mi bino bonunê xo de yî kötü, ama yî mêrik zaf sıkıntı der. Haq yine rê bêro comerdî. Raver yî ke zor de yine rê bêro comerdî, ma bîn tima nêbenîme axir. Ta o ret mi. Diyecegem nihan der o, sağ olasın. Heh, eline koluna sağlık. Allah razı olsun bira to ra. Bira. Namê to çik o? Halil o namê mi. Halil o namê mi. Kotî ra, kamî dor o? Ez Nazar a wo. Cancî ra wo. Qawita Xizir ancenê distar ra? Heya na verina na ma viraştene. Ya devam kerme işte. Pî û kalikê sima nîya kerdo, sima kî nika naye ancenê. Domanê sima, tornê sima kî sima ra musê. Heya, ma arî ra nîya kerme işte. Doman moman pêro bîvînê. Ya devam bike yanî. İlk. Çi kar kena? Geçim o çi kena? Ez güvenlikçi yo. Elektrik santralde güvenlikçi yo ez. Ama yardım ken işte. Zaf rind kena. Haq razî bo, Xizir razî bo. Cümle ma ra razî bo Haq. Ha. Van ke ra Haq rê xo rê xizmetî bikerîme, ma se kerîme? Na ra Haq ya, ra Xizir ya, ra Elî Mehemedî ya. Jê ra ma ra çin a. Kam sono savan şoro vazo. Ha. Zê ra ma ra çin a, hama pêse kena. Destebera raye berme gerek. Ha, destebera. Destebera raye berme gerek. Heya, Haq ber ra de berme. Haq ber de berme. Yoksa jê na ra, ra çin a, hama pêse kena işte hîn. No verende, no şut. O mi şut. Mi suke ra, suke ra guret bî, nêşut bî. Ma ardî ta şut ke çiqe loqma Haq yo, temiz bêro. Loqma Haq bo, temiz bêro da. Ha, saba uza ra şut, nika qawurmis keme, qawite kerme. Haq eke nasîb kerd, qul na defa goşt bulgur boncî baba xo qul boro. Ra Haq de. Ha, ra Haq de. Ra Îmam Huseyîn de, ra destê Kerbelay de ma se kerîme. Elî Mihemed Salih, loqme kes zaye meberone. Allah Allah. Haq û Teala kes zaye mebero loqme xo. Nê qazor ma tirkî ser o zaf kî nêşkîme qesey kerîme, ama se kerîme, unca tenê çî bêzer keme îşte, hîn. Hîn. Çike, he. Verende na saz, saz qawurmasî potene, saz de no pozene, binê saz de. Ez unca pozon saz de no. Ya. Ez suke de, suke de ro hama unca nono xo saz de pozon. Ya. Ez yanî nêherno. Binê saz de, binê saz de bizike potene? Heya, binê saz de bizikek potene, mîyas potene, heme çik potene. Heya, ça emine ma verên peyser bêrê. Vîn mekerime yanî, genelliğimizi kaybetmeyek. Na saz muye kerdene, çi muye kerdene? Wele keme. Wele adir ra nîyo? Wele adir ra, wele re nîya keme, axo ra. Na defa kî namî ser sor nom pozeme ke o nom nêveso. Nom nêveso, wele keme. Hîn. Ez pers ke vajî, sa vajîr. Heqa qawite de, heqa Xizir de, heqa adet torê ma rê. Bide mi to, bide mi to qesey ke. Ma Peren abla qesey ke, Peren abla. Nê, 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 ez da kot ra îndî da haw ma çî hemî çi kar xo raşt. Ha. Tu qesey ke, na mîkrofon to rê gureto, Nazlî. Pers kir, qesey kir. Sima xêr amê, çimono ma ser amê. Ma bizelko virazenîme. Merhaba. Merhaba. Bu gelenek görenek Hızır ayında yapılıyor. Anlat bize biraz. Biraz. Bizim işte Alevi geleneklerine göre işte Hızır ayında işte kavut denen bir tatlımız var. Buğdaydan yapılıyor. Öncelikle buğday sac üzerinde kavrulduktan sonra işte dıstar dediğimiz taşlarla işte öğütülüp el değirmenlerinde öğütülüyor. Ondan sonra işte öğütüldükten sonra işte haşlanıyor. Daha sonra işte şerbeti ekleniyor. Güzel bir tadı var, çok güzel. Aslında bunun içine eskilerden şey yaparlardı. Armudu öğütüp armut da koyuyor. Ha. Tadı çok güzel oluyor ama şimdi tabii ki sadece buğdaydan yapılıyor. Özellikle Hızır ayında yapılıyor. Evet, Hızır işte bizim Hızır ayına adet. Abla, bu tarafa geç abla. Bizim Hızır ayına özel bir şeyi bu gelenek. Yani yıllardır işte bizim burada işte çevre köylerinde sürdürülen bir gelenek işte. Herkes yaşatmaya çalışıyor bunu kaybetmeden. Siz, buranın muhtarı Ali Bey, yukarıda Mehmet Ali abi. Genelde bu Çağlayan bölgesi hep gelenekçi. Ya evet işte yani sonuçta Alevi kültürünün bir tarzı var. Bunu da işte Hızır ayında işte 12 imamlarda işte diğer farklı işte günlerde işte bunu yaşatmaya çalışıyorlar. İşte bu aslında bu diğer köylere baktığı zaman kaybolan bir şeydir. Yani diğer aşağı köylerde bunu bulamazsınız. Yani belli köylerde, belli çevrelerde yapılan bir şey. Bu da işte aslında bunu çocuklarına, insanların öğretmesi lazım. Nasıl yapıldığını, böyle daha ileriki süreçlere taşınması lazım ama işte bakıldığı zaman öyle bir şey yok. Bir çalışma, bir yapı yok mesela şu anda. Bir şey söyleyecek misin? Ha, Alevi kesiminin işte Hızır ayında tuttuğu oruçlar kabul olsun. Her ne niyetle tutuyorlarsa işte. Darda olanlara yardım etsin. Tabii darda olanlara yardım etsin. İşte ülkemizde, dünyada barış getirsin, ne bileyim, savaşların bir an önce bitsin. Doğayı korusunlar. Ya her baktığımız zaman işte doğayı tahrip eden bir sürü faktör var. İşte dereleri kurutuyorlar, HES'ler yapıyorlar, ne bileyim işte hayvanlar öldürüyorlar. Yani bunlar için 2020 daha iyi bir yıl olsun diyorum başka. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ma xêr. Xêr be selamet. Siz de îtka xizmet kenê, qawut ancenê, distar ante. Evet. Ya. Ya, adet töre ma ya, rozê Xizir de miletê ma, ha. Lokma yaparız. Lokma yaparız. Evet. Ne vana çi? Bu bizim Dersim'in bir geleneği, tatlı bir lokma. Kurban yemeği yapılınca yanında bu verilir. Bu yılda biz tekrar canlandıralım dedik. Bu geleneğimiz unutulmuş, çocuklarımız bilmiyor. Çünkü bizim babaannelerimiz, anneannelerimizden falan biz bunu gördük, evlerimizde yapıyorduk Dersim'de. Şimdi bizim çocuklarımız da görsün istiyoruz. Çünkü şunu fark ettik, hiçbir geleneğimizi, hiçbir lokmamızı ya da diğer göreneklerimizi çocuklarımız tam bilmiyor. Bu çok yanlış diye düşündük. Bu sene kavutu yaptık. Çocuklarımız görecek, öğrenecekler inşallah. Onlar da bizden sonra devralıp yapacaklar diye düşünüyoruz. Qawut efsanesi çok eski. İşte Adem peygamberle Havva işte buğday yediler, karnı şişti, bilmem ne oldu. İşte ondan sonra işte kavurup işte buğdayı yeme ile birlikte, yani efsanesi, anlatımları çok eski qawutun. Aynı zamanda Mezopotamya coğrafyasının bir geleneğidir yani. Evet, onu bilmiyorum ama biz Dersimli olduğumuz için bizde böyle büyüklerimiz kavururdu. Hızır zamanı, Hızır ayında. Evet. Başka bir zaman yapılmıyor. Evet. Bu lokma sadece Hızır ayında yapılıyor. Evet. Yapıyorlardı, bekletiyorlardı, önünde çıra yakardı. Benim babaannem öyle yapardı, öğütürdü. Sonra önünde çıra yakardı her perşembe. Hızır'ın geleceğine inanırdı. Ki aynı şeyi ben yapıyorum ama ben kavut yapmıyorum ama her perşembe çıramı yakarım. Çünkü aynı kültürde, o kültürle büyüdüm ben. Bence doğru. Böyle. Evet. Güzel gelenekler bunlar. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Siz tekrar hoş geldiniz. Ya wayir, ma Cancige der me, Çağlayan der me, lê ma de serokê, yanî başkanê Çağlayanî esto, Aydar Şahin bira, na dönem ame. Ma xêr dî. Xêr bi selamet, xêr ama. Çitur a, rind a? Sağ olasın, soran sağ olsun. Sima çitur ê, wes ê, rind a? Rind me, Heq keder qom ma medero, qom ma tenê tenge dero. Hetê jû de zelzele beno, milet çadir dero, Her ca Manisa de beno, Bursa de, İstanbul de, Kars de, her ca zelzele beno. Şimdi nasıl? Şöyle söyleyeyim, darda olan insanların hepsine Allah yardımcısı olsun. Bu Hızır ayıdır, Hızır Aleyhisselam dardakilerine yardımcı olsun.